Syalom, horas ma di hita saluhutna. Di hamu saluhut ruas ni huria ni Debata, pinarhamaol ni Tuhanta Jesus Kristus. Andorang so bongot hita tu parsaoran na badia, rap dohot Debata di tongatonga ni ganup bagasta, martangiang na hohom ma hita, laho pahibulhon roha dohot pingkiranta. Tapasonang ma rohanta. Ulaon partangiangan borngin on, pungkaonta ma di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na manompa langit dohot tano on, dipasaor ma damena tu tondimuna. Amen. Rap ma hita mandok tangiangta i. Ale Jesus Tuhannami, bereng hami na dison, pinarmahanmi do hami saluhutna na dison, sai asi roham di hami, sai pangolu hami on. Amen. Tapuji Tuhanta, marende ma hita, loguna, O Debata, tung longang do rohangku. Alai saluhutna ma hamu manulukhon haserepon sama hamu. Ai dialo Debata do angka na ginjang roha. Alai dilehon do asiasi tu angka na serep marroha. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan jala parasi roha, hupaserep hami ma rohanami di jolom, jala hupangido hami tu Ho, sai lehon ma asi ni roham tu hami, jala sondangi ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutadingkon hami nasa dosa, jala hutangihon hami hatam na badia i. Sai paian ma hatam di bagasan rohanami, asa marparange na denggan hami. Hupangido hami saluhutna i tu Ho, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma turpuk ni epistel di bagasan partangianganta borngin on, i ma na tarsurat di Evangelium Markus bindu 7, mamungka sian ayat 17 ro di ayat 23, tajaha ma marsorinsorin, hujaha ayat 17, jaha hamu ayat 18, songon i ma udutna. Songon on ma didok disi. Jadi dung muli ibana jala holang sian natorop i, disungkun angka siseanna ma ibana siala umpama ondeng. Gabe didok ma tu nasida: Asa dohot do hamu hape so mangarti, ndang dapot rohamu na so tarbahen ramun jolma bahenon ni nasa na ro sian ruar tu bagasan ibana. Ai so manang bongot i tu bagasan rohana, tu butuhana do i laho, dung i bolong do i muse tu inganan na suding, asa gabe ias do saluhutna sipanganon i. Alai on do, na ruar sian jolma i, i do mangaramuni ibana. Ai sian bagasan, sian roha ni jolma i do ro pingkiran na jahat, parmainanon, panangkoon, pamunuon, pangalangkupon, pangahution, hajahaton, pangansion, pargadombuson, pangorgangon, panginsahion, ginjang dohot neang ni roha. Na ro sian bagasan do saluhut angka hajahaton ondeng, jala angka i do na mangaramuni jolma. I do sahatna tapaunduk ma rohanta. Martua ma angka na umbege jala na umpeop hata ni Debata. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Tapasonang ma rohanta martangiang. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli jamita di partangianganta borngin on, i ma na tarsurat di Buku Ende ni angka Ende sian si Salomo, bindu 2, mamungka sian ayat 8 mansohot di ayat 13. Songon on ma didok disi: Ndi, rupa soara ni hasudungan ni rohangku do i. Ida ma, nunga ro Ibana maringkat sian angka dolok, marhajingjang di atas ni angka robean. Tudos do hasudungan ni rohangku tu sada hije, manang tu anak ni ursa. Ida ma, jongjong do Ibana di balik ni dorpi, mandulo sian jandela, marlinanglinang Ibana mandulo sian tarali. Dung i mangkuling ma hasudungan ni rohangku, didok ma mandok ahu: Hehe ma ho ale hasoloan ni rohangku, na mauli utus, jala ruar ma ho. Ai ida ma, nunga salpu partaonan ngali ni ari, nunga mansohot dohot ari udan. Nunga pola mullop angka bungabunga di ladang, nunga jumpang tingki parendeon, nunga pola tarbege soara ni anduhur titi di tanonta i. Parbue ni hau ara pe nunga mamungka matoras, jala marbunga ia hau anggur, jala maruap na angur. Hehe ma ho ale hasoloan ni rohangku, na mauli utus, jala ruar ma ho. I do sahatna, taendehon Hangoluan do hataM. Syalom, horas ma di hita saluhutna. Angka ende sian si Salomo, manang molo di Alkitab disurathon Kidung Agung, marisihon rosu ni halak na marsihaholongan. Angka pujipujian na dipasahat tu hasudungan manang hasoloan ni rohana, ala holong manang cinta na marsigorgor. Adong dua subtema na boi tapahebaheba di bagasan rohanta marhite turpuk jamita partangianganta borngin on. Na parjolo, ditopot do ho ala holong ni rohana. Di turpuk on, digombarhon do las ni roha ni oroan manomu haroro ni hasudungan ni rohana. Pola do diumpamahon hasudungan ni rohana i tu sada hije, manang tu anak ni ursa, na ro marlojong sian angka dolok, marhajingjang di atas ni angka robean, jongjong di balik ni dorpi, mandulo sian jandela, marlinanglinang ibana mandulo sian tarali. Saluhutna i manggombarhon balga ni holong ni hasianna i, na secara khusus ro tumopot ibana, jala girgir naeng pajumpang asa boi rap nasida. Holong ni roha i sambing do na mangonjar manang na gabe motivasi di haroro ni pangoli i. Ndang adong hal na asing na boi taida di bagasan turpuk on. Tung mansai balga do i dihilalahon roha ni pangoli, jala dipatarida do i marhitehite pangalahona. Pola marhajingsang ibana marlojong songon sada hijil manang anak ni ursa, na naeng mandok, tung mansai tangkas do parlojongonna di harorona i, ndang na mampar rohana tu angka hal na asing manang mardua roha. Hata marhajingsang boi do tong talapati na dihalaputi pangoli i do di harorona, ndang marlemba-lemba manang marmeam-meam. Hata jongjong di balik ni dorpi boi do talapati manggombarhon kesiapan dohot kesiagaanna, mangkirim di parjumpanan dohot hasianna. Ai ndang hundul ibana manang beak-beak so margira tu dia, songon pangalaho ni na deba. Pandohan, mandulo ibana sian jandela, jala marlinang-linang mandulo sian tarali, pataridahon na so tarhungkupan ni pangoli i be siholna. Ndang maila be ibana pabotohonsa, molo tung pe gabe tarboto, manang boi diida halak pangkilalaanna. Tung dipangke nama sude kesempatan na adong, laho marnida hasoloan ni rohana i, ai tung mansai holong situtu do rohana. Holong ni roha ni Debata do na naeng digombarhon marhite turpuk on tu angka jolma na niasianna. Songon sahalak pangoli na ro mangeahi oroanna, asa tung nian pajumpang nasida. Tung so hasuhatan do jala ndang habilangan holong ni roha i digombarhon. Tung holan sihol ni roha i do na mangonjar harorona. Jala ndang adong angka alasan manang motivasi na asing. Patut ma antong marlas ni roha hita songon oroan, ai tung mansai balga holong ni roha ni Debata tu hita. Sipahusorhusoronta na paduahon. Hehe jala jangkon ma hasudungan ni roham. Di turpuk on dipataridahon do respon manang tanggapan ni oroan i. Na dohot do hape ibana marlas ni roha. Ai ibana pe dipapujipuji do hasudungan ni rohana i. Las do rohana jala marbungabunga di haroro ni hasianna i. Jala laos boi do i taida muse di hatorangan ni turpuk di ulu ni bindu on. Asa tardok gayung bersambut do pangkilalaan ni pasangan on, jala marsijaloan situtu. Mampangkorhon situtu do holong na marsigorgor i tu bagasan ngolu nasida, asa gabe jolma na gok las ni roha. Ai gabe hira dohot do portibi on dirajumi roha nasida, manolopi jala manumpahi kebahagiaan nasida. Musim na marganti i pe gabe songon sada dukungan sian alam. Di bindu 2 ayat 11 didok, ai ida ma, nunga salpu partaonan ngali ni ari, nunga mansohot dohot ari udan, nunga pola mullop angka bungabunga di ladang, nunga jumpang tingki parendeon, nunga pola tarbege soara ni anduhur titi di tanonta i. Parbue ni hau ara pe nunga mamungka matoras, jala marbunga ia hau anggur, jala maruap na angur. Bagian on mansai menarik siala taida dampak langsung sian perasaan na digohi las ni roha. Hape di torop jolma, olo do ndang bermakna angka berbagai peristiwa na masa di sekitarna. Isarana pergantian musim dohot angka na asing. Bahkan olo do sude gabe sisogo ala parsala di rohana. Alai anggo pasangan on, pangkorhon ni gairah cinta di antara nasida, gabe dirajumi nasida mansai uli saluhutna na masa di tongatonga nasida. Alani i do antong umbaen mintor direspon oroan i soara joujou ni pangoli i na mandok, hehe ma ho ale hasoloan ni rohangku, na mauliutus, jala ruar ma ho. Pandohan hehe jala ruar dison menjabarkan sikap na ingkon buaton ni oroan i, jala ingkon dalam kesadaran penuh do i direspon, asa benar-benar sian nasa rohana marhatopothon hinauli ni holong ni roha i, jala olo munsat sian inganan na sailaon, na tersita marragam kesibukan. Dung i ro di bagasan hadirion na hobas, jala siap sedia manjangkon hasianna i. Naeng songon i ma ngolunta mangarajumi hinaarga Di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus, tudos songon pangoli i do Ibana, na mampu mengubah perasaan nang parngoluonta. Holong ni rohana na balga i mampu mangarahon hita tu ngolu na lebih berkualitas jala positif. Ai di bagasan ngolu na saor dohot Tuhan i, gabe taida do makna dohot hinauli ni saluhut angka na masa di ngolunta on. Las ni roha nang arsak, pangomoan manang harugian, ro di saluhutna tahe. Ai taranjungi do, ndang adong na masa di hasiangan on na secara kebetulan, alai saluhutna sian pamotoan ni Debata do i. Jala Debata tuk do mangaturhon saluhut na masa di hasiangan on, asa gabe situmpahi las ni roha di tonga-tonga ni ngolunta. Alani i hehe ma ho, jala jalo ma holong na sian Tuhanta i. Amen. Taendehon pasu-pasu hatami. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhannami, siala hataM na badia i naung saor di tonga-tonga ni huriaM. Pasu-pasu hami saluhutna, laho mangkangoluhon hataM, asa gabe haporseaon i hataM naung hubege hami, asa lam ganda gogonami, laho mangula ulaonnami, mangaradoti angka ulaon na denggan hombar tu lomo ni rohaM. Tarlumobi ganda gogonami, laho mangadopi na masa di tonga-tonga ni parngoluonnami, angka hamaolon na marragam. Marhite asi dohot holong ni rohaM, togu-togu hami mangkamonangkon saluhutna i, asa sahat hami tu parolopolopon na sian Ho. Saluhut ruas ni huriaM di dia pe maringanan, sian na metmet ro di na magodang nang angka na matua, ramoti ma tongtong di ganup ingananna nang di ganup bagasna. Sonang so haribo-riboan marlas ni roha, malua sian angka mara, alani pinuji ma goarMu na badia i. Marhite goar ni AnakMu Jesus Tuhannami jalo ma tangiang pangidoannami. Amen. peleanta tu Debata. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni pasupasu dohot silehonlehon, ro di angka denggan basa na mauliutus. Mauliate ma husombahon hami tu Ho, ala dipasupasu Ho do ngolunami. Hupasahat hami ma tu Ho dirinami, nang sian na nilehonMi tu hami. Sai jalo ma i gabe pelean na hushus di adopanMu. Asi ma rohaM, sai pasupasu ma pelean na hupasahat hami tu Ho, asa huparhaseang hami i, laho patimbulhon harajaonMu, di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM na Badia i, asa lam patar huida jala huboto hami godang ni silehonlehonMu di hami. Sai ajari ma hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, huhut pasahathon peleannami, dalan laho pasangaphon Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Amanta i. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu hamu, jala sai asi ma rohaNa mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu hamu, jala dipasaorhon ma dameNa tu ganup tondimuna be. Amen. Syalom, horas ma di hita saluhutna. Di hamu amanami, inanami, sude ruas ni huria, haha anggi pinaribot. Mamungka minggu on, nunga tapamasa parmingguon di tongatonga ni hurianta. Alai taaturhon ma pembatasanna di bagasan tolu termin. Termin na parjolo masuk pukul 9 pagi, termin na paduahon masuk pukul 11 siang, termin na patoluhon masuk pukul 4 sore. Alai taaturhon ma margantiganti ma ganup sektor laho mandohoti kegiatan parmingguon di hurianta i. Alai anggo partangianganta, hombar tu partingkian na masa, tongtong ma jo tapatupa di ganup keluarga di tonga ni bagasta be. Alani arop do rohanami, asa luhutna ma hamu ruas ni huria patupahonsa, dalanta martangiang, dalanta marsaor dohot Debata, rap dohot sude angka na tahaholongi, angka pangisi ni bagasta, anggiat Tuhanta mangurupi hita, paluahon hita sian sumbia ni hamagoan, sian mara sahit na masa di tongatonga ni partingkian na parpudi on. Alani i jalo hamu ma tabe parhorasan sian hami. Syalom, horas ma di hita saluhutna. Tongtong ma satia martangiang jala beribadah. Amin.